Yn gwmni i fi heddi ar y Cwmni Bach, mae rhywun sydd yn hen ffrind coleg i fi, sef Siôn Brynach. Mae newydd gael ei apwyntio fel prif weithredwr newydd i Cytûn. Ac felly, dwi'n edrych ymlaen i rannu chydig o amser gyda Siôn ar y Cwmni Bach. Wel, gai groesawu i'r Cwmni Bach heddi. Siôn Brynach, croeso i ti i'r stiwdio. Diolch ti, Elinor. Ac wyt ti'n ymuno gyda ni heddi fel Pennaeth newydd Cytûn? Faint wyt ti wedi bod wrthi? Yn o'r cyntaf yn y swydd fel y 3 Ebrill, ond mae'r Cytûn ddim yn gweud bod fi wedi cychwyn ar 5 Ebrill, felly diwrnod ffwl Ebrill, a mae yna rhywbeth addas am hynny'n does gyda'r fath fenter, felly ie. Yeah. Gai o grymu nad joc o dy apwyntio di, felly. Bydd yn braf i dreulio amser yn dy gwmni di nawr. Felly gadael ni ddechrau yn y dechrau te. Dwi'n gofyn i bobl sy'n ymuno gyda ni yn y Cwmni Bach, un o ble wyt ti? Nawr, dwi'n gofyn hyn gan wybod peth o'r ateb ac yn barod i glywed dweud wrthau, o ble wyt ti? Un o ble wyt ti? Ie, mae pobl yn holi hyn, ydyn nhw, a mae'n anodd i fi a Angharad yn chwar yn yr ystyr oedd yn had yn ffurad a wedyn ni oedden ni'n symud rownd yn weddol gyson. Felly, y lle cyntaf dwi'n cofio yw Llanllyfni'n Dyffryn Nanlle, felly os yw rhywun yn gweud o pa graig ges ti ddynaddu, falle o lechen Dyffryn Nanlle. A yr atgofion cyntaf da fi yw byw yn yr hen rithordi yn Llanllyfni, ar ymyl y gors, just yn cysgod sy'n trediw, oedd wrth gwrs yn eglws hynafol. A dwi wastad yn meddwl am gerdd Menelfyn yn ynghylch mynd lan i'r nefoedd, fel na oedd i ni, achos ni drws nesaf i'r fynwent, a oedd yr cerig bethau yn rhan o'r nefoedd, achos oedd gardd fawr, dyn ni'n rhedeg rownd, oedd tractor dy fi, achos oedd taid yn ffarmwr, felly oedd hi'n efo cywen gwair a casglu'r gwair gyda'r tractor pedals a gyda ni lot o hwyl. A wedyn ni, symud ni Fangor pan o'n i byti 7, o'n i ddim mor hapus am Fangor, lot mwy Saesnigedd, o'n i prin o siarad Saesneg. A wedyn, nes i hefyd gael yn haflu mewn i fyd yr Eglwys Gadeiriol Mangor yn yr ystyr bod fi wedi myned ar côr, a oedd hwnna ddisgyblaeth rhyfeddol yn yr ystyr, oedden ni gyda côr feistr bendigedig, ond Sais o Wolverhampton, dyna mewn ffordd, dyna ble nes i ddysgu yn Saesneg. Felly, allan gweud, o'n i mor hapus am Mangor, achos oedd hi yn fwy Saesnigedd, ond ges i lot o gefnogaeth yn Ysgol y Garnedd. A wedyn ni, pan o'n i eisiau 10, symudon ni Gorseinon, Cyrion, Abertawe, rhwng Abertawe Llanelli, a dwi wedi teimlo'r dynfar rhwng yr aill a'r llall, achos o'n i yn ar lan yr afon Llwchwr. Ie. A threulio dy gyfnod ysgol uwchradd di yn y de? Do. A mynd i ysgol... Ystlyfera, Lan Top Cwmtawe. Felly o'n i ffodus iawn, hynny yw, o'n i wedi bod i 2 ysgol gynradd, ond o'n ffodus, nath o'n rhen i setlo yn Gorseinon am yr holl gyfnod o'n i'n ysgol uwchradd. Felly, yn y gael y bes, beth i gweti wedi 8 o bore, fel anis top Cwmtawe, Ystlyfera, a wedyn, ni oedd mwynhau y diwethau gael yn casglu yn y bore, ond ni oedd hefyd yr ola i gael yn gadael bant o'r bes gyda nos. A wedyn, oedd hi'n ddwrnod hir, ond i ddim getret am biti 5, ond ar y pryd, Ystlyfera oedd yr unig ysgol uwchradd yn Gorllewin Morgannwg. Yn ystod yng Nghymru oedd Ystlyfera, wrth gwrs fe gorwyd ysgol gyfyn gwyr, oedd beth i 2 filltir bant, ond rhy hwyr i fi. O ti wedi mynd i Ystlyfera ac i fanna fi ysdi wedyn ar hyd y cyfnod. Ti sôn am dy dad yn ffeirad. Un o ble oedd dy dad a un o ble yw dy fam? Ie, so mae'n rheni yn fam reiddiol o Tregaron, anhad o Cwm Gwein, a dyna'r rhan o'r peth pan o'n i yn Llanllyfni, yn blentyn bach, oedden ni'n aml dafodieithog fel petai. Felly, o'n i'n gweud oedd y fam anhad, mam fi, mae mas i ware, a o'n i'n deud oedd y ffrind Amanda, Amanda, ti'n allan i chwarae. Felly, oedd e'r ddwy dyfodiaeth yn trwch, a mae hynny wir o hyd yn de, so mae Catherine yn Gymraeg yn dod o dimbych, cyfynu dimbych, felly
gyda hi dwi'n tueddu siarad ac yn ogleddol, a wedyn da pobl eraill dwi'n tueddu siarad ac yn ddeheuol. So mae pobl yn meddwl bod fi jyst yn copio nhw, dim cweit fel y mae. Mae'n adlywyrchu mewn ffordd, ynddo. Dy fagwraeth. Yn gwmws. A dy wreiddiau o ran y teulu, a'r ffaith fod ti'n gymelion ieithyddol, mae'n amlwg. Wel, yn amlwg. Ond yr un beth sydd yn gysol yw wes, a mae hwnna'n ddwfwn iawn, felly, Ie, wrth dy dad? Ie. Ond wrth gwrs, oedd y fam di gynnu magu am spel, am yn achlwg ddifyd, felly oedd nhw'n naill ochr y preseli. Dyna ni, felly si benfro'n grif felly yn yr ymwybyddiaeth ac yn y gynhysgeth. Pan oedd y ti yn Stylyfera, siwt brofiad oedd hwnna bod mewn ysgol? Fes i'n ffodus iawn yn Stylyfera, oedd hi'n ysgol rhagorol. Dwi'n edrych nôl yna fe fel cyfnod air mewn ffordd yn yr ystyr nes i gael yr hyfforddiant addysgiadol orau yn i'w arwyddo'r ysgol o dysgu gorau, dysgu byw. A dyna ddigwyddodd yna. Mi oedd e'n wych a athrawon arbennig o dda yna. Dwi'n arbennig yn ystyried cyfnod 16 dosbarth fel cyfnod ffurfiannol tu hwnt, achos nes i astudio Cymraeg, Saesneg a hanes ag fel a. A o'n i mor ffodus i gael pobl fel Blodwen Hughes fel athrawes Gymraeg i, Dr Anita Rhys fel yn athrawes hanes i, Hywel Davies, athro hanes arall. Ond oedd holl stael Blodwen Hughes a Anita Rhys mor arbennig yn yr ystyr. Ond oedd ddim cyfathawdi o gwbl. Yn i'w nid gwersi, oedd nhw'n cynnal ond seminarau. A nes i just dwlu ar Gymraeg. A i raddau, dylanwad Blodwen Hughes nath arwen fi astudio Cymraeg yn y Brifysgol yn Mangor. Ond hefyd, Anita Rhys, hynny yw, mi oedd hi oedd hi wrthi'n gwneud gradd ymchwil ar y pryd yn astudio hanes tir ar glwyddi yn ddanawfed ar 415. Ac wrth gwrs dyna'r cyfnod oedd ni'n astudio'r cyfnod o ddiwedd rhyfeloedd Napoleon hyd at y rhyfel byd cyntaf ac fel a. A cyfnod mor gyffroes yn hanes Prydain yn i'w cyfnod Peel, Great Reform Act, Peterloo, ond hefyd a lefel Ewropeaidd, chwyldroadau 1848 draws Ewrop, a felly yn aml iawn gyda nos, byddwn ni gael swper, a ni'n dechrau trafod rhywbeth rownd o bwrdd bwyd. Mae'r plant hefyd di etifeddu diddordeb cath o fi yn hanes, felly i ni'n sôn, felly yn cael gwreiddi ar y pethau yma mor aml maen nhw'n mynd ôl i'r cyfnod trefedigaethol yna, oedd sy'n gychwynodd yn y 19th ganrif. Dwi'n teimlo'n fraint bod fi wedi cael y sylfaen hwnnw. O fi gys ti dy danio mae'n amlwg. Ti'n dal i dasgu ar y tanio yna. Ydw. A mae'n ddoddorol iawn. Hynny yw, fel hobi beth i fod, mi'n ddarllen gwers lyfrau hanes. Sa'n siŵr bod fi siw na fod yn y recordio yna. Rhi hwyr nawr, mae pawb yn gwybod. Ond hynny yw, a oedd yn had yn neud rhywbeth yn ddorol ddigon. Hynny yw, mae llyfrau hanes ffeithiol jyst yn tanio'r ddychymig. A sut beth oedd ei fod yn fab i'r ficer? Wel, I suppose dyna oedd y peth anodd yn wedi y blynyddoedd cyntaf yn Yslyfera. Oedd e'n golygu mod i'n gocyn hitio i raddau. Wrth gwrs, oedd ni'n mynd trwy'r ysgol. Pam hynny? Wel, pwy sy'n eisiau tad sy'n ficer yn de. Dwi'n siŵr bod unrhyw un sydd wedi cael ei fagu mewn mans neu mewn ficerdi gallu gyd yn deimlo gyda hyn. Just achos o ddelwedd yn de. Ond, wrth bod fi'n mlaen trwy'r ysgol, oedd e'n dod yn llai a llai eisiau. Erbyn y chweched oedd ddim yn broblem o gwbl. A beth am y ffaith bod mae'r rhan yma o Gymru, Cwmtawe a'r ardal, yn eitha cryf o ran anghydffurfiaeth. Sut oedd hwnna'n gweithio gyda ti a dy gyd ddisgyblion? Na, mae'n cwestiwn da, achos yn sicr pan o'n ni yn y flwyddyn oedden ni, mi oedd na ymlyniad diwylliannol cryf i anghydffurfiaeth o hyd yn de. Felly, yn ymlwyddyn ni, sef wedi cynnwys rhai canodd o blant, oedd yna 2 ohono ni o ddim yn mynd i'r capel. So, fi oedd un a Bernadette oedd y llall oedd yn mynd i'r Eglwys Catholig, felly ni oedd y freaks, ynde. A oedd pawb arall yn capelwyr anghydffurfiol pybyr, hyd yn oed os nag o'n mynd i'r capel. Felly oedd hynny'n sicr y wir. Nath hwnna esgor ar drafodaeth yn yr ysgol?
Do i raddau, ond oedd e jyst yn cael ei gymryd yn ganiataol. A os dwi'n onest, Elinor, mi ges i 2 flynedd hapus tu hwnt o anffyddiaeth rhonc ynddo, pan oedd i rhwng beth i 15 a 17. Okay. Felly mewn ffordd, nes i osgoi y trafodaethau'r heini trwy ddilyn llwybr arall ynddo. Felly, ond na ni. Ond cyfnod hapus? Oedd cyfnod yn yr ysgol yn fendigedig, do hapus tu hwnt, a ni just yn teimlo'n gymaint o fraint, hyd yn oed ar y pryd fel calwywf, fel petai, i gael y fath ddysg. A mi oedd yslyfera'n gymuned hapus, a nes i gymaint o ffrindiau o bob rhan o'r sir, ffrindiau dad fi Cwm Llynfell, Brynaman, a hefyd rownd hyd yn oed Port Talbot a Sandfields a dyfala. Felly, achos oedd hi'n gymaint o bair cymysglyd, a lot o bobl nath gwrs yn dweud ar y pryd oedd bell dros 1200 o blant yna. Felly, ysgol fawr, ond ysgol hapus, a nes i wir fynhau a gwerthfawrogi'r addysg ges i yna. Is ti ddim yn syth i'r coleg? Nes ti benderfynu cymryd chydig o amser i ddilyn llwybr arall? Wel, wel, mae hwn yn dod ôl at y pwynt ffric, ynddo. Ar ôl y 2 flynedd o anffyddiaeth, pan o'n i 17, oedd ffrind i fi yn Gorseinon, David Davies, o Barchus Goffedoriaeth. Dyma David yn gweithio fi, you're just a bigot, fydda fe. I'm not a bigot. Yeah, you've got a closed mind, fydda fe. Felly, nath e myswaddo fi reis, mwyn profi bod fi ddim a meddwl caeedig, i fynd gyda fe i weld cymuned teulu yn Ffrainc. So, beth i bythefnos cyn o David a fi fod i fynd i gymuned teulu, mi gath David swydd, a wedodd e, I can't come, you'll have to go on your own. A ni'n meddwl, sa'n siŵr bod fi eisiau 17 mlynedd oed, dwi eisiau mynd o draws Ffrainc yn berin unan. Beth bynnag, o'n i di gymrwymo i fynd, so nes i fynd. A dyna i raddau sydd wedi arwen fi at y swydd bresennol, achos mae cymuned teulu, mae'n achlog yw i, mae'n achlog ecumenaidd. Felly, oedd ym mhrofiad i yn teulu yn eitha trawsnewidiol, yn yr ystyr, oedden ni dal yn gwbl gaeedig, os dwi'n onest, ac eto o'n i'n eistedd yn yr eglwys yma gyda canodd o bobl ifanc, achos dyna i'w natur teulu. A nes i gael y profiad yma lle oedden ni methu gwadu bodolaeth Duw a'i gariad et ag atai. A yn sgil y profiad hwnnw wedyn ni, nes i feddwl bod rai fi gymryd hyn o ddifri. A nes i wedyn fynd i weithio i 2 gymuned Gristnogol yn ystod y gapi yma yn y cyfnod pan doedd y fath beth ddim yn bodoli. Felly, fes i weithio i gymuned yn swydd Northampton ar y ffin gyda swydd Carlir. Hwtho Paul, oedden ni byw mewn seler yma yn stafellodd y gweision lawr ar y seler. O'n i'n helpu rownd y tŷ, peinto, adeiladu gwaith coed, gweithio yn y gerddi, gweithio yn y gegin, yn y bôn helpu'r hydeg lle. Lot o bobl ifanc rhyngwladol, lot o Sbeinwyr, merch o'r iseldiroedd yna. Felly, lot o hwyl am 4 mis. A wedyn ni, mis Ionawr 1907, nes i fy mas i weithio i Castle o Carnos o tŷ oedd yn cael ei rhedeg a'i ariannu ar y cyd gan Cyngor Eglwysi'r Byd a Ecumenische Kirche Schweiz. Felly, dyma gyfraniad Eglwys y Swistir i bontio y ffin rhwng Dwyrain a Gorllewin Ewrop. Felly, mi oedd yn cael ei weld fe rhywle i fynd i gael adferiad ar ôl salwch neu ar ôl rhyw brofiad. Felly oedd pobl yn aml yn dod yn am gyfnod ar rhyw fis. Ond beth oedd mewn difri oedd pont rhwng y Gorllewin a'r Dwyrain, achos wrth gwrs mi oedd hyn yn y cyfnod cyn i Wal Berlin ddod lawr, felly oedd y llen heian dal yn bodoli, felly oedd e'n lle diddorol iawn, a lot o bobl ddiddorol yna bob rhan o Ewrop. Oeddet ti'n gweud bod ti wedi cael cyfnod lle oeddet ti'n anffyddiwr. Nath hwn ddod y ti'n agosach at o teulu wedi cychwyn ar y broses? Oedd hwn yn rhan o'r daith? Bendant.
Felly, tu allan, so Eglwys da Reconciliation ydy yn yr eglwys yn Tese. Felly, eglwys y cyfamod, y cyfamodi. A mae'n arw eto fas, be reconcile those who believe and those who cannot believe. A dyna oedd e, oedd i flipio un y llall. A wedyn oedd ni'n methu peidio credu. Ond yn sicr mi oedd gweithio yn y Swistir yn enwedig, ond yn hwth o Paul hefyd yn rhan o'r daith yn sicr yn de. A phan ddys ti nôl, mynd i'r brifysgol? Y Mangor? Y Mangor. I astudio Cymraeg? Sut oedd hynny? Ar ôl i ti fod ar dramp? Mae'na wir oedd, ond os gael fod yn onest, mae'r Swiss gyda bach obsesiwn glanhau a hefyd yn yw trefn y yw popeth. Felly, o'n i wedi gweithio'n galed yn ystod y cyfnod yn ni yna, o'n i'n cychwyn gwaith tra hanner 6, a ni'n aml am y cwpla tan 7 y nos. Sa'n gweud llai o'n eigwl yn y canol, ond yn yw oedd e'n waith eitha caled. Ond ar ôl bod yna'n sgrifo toilet a gweithio yn y gegin ac ati, mi oedd cael mynd i'r brifysgol a siarad y dyddiau yn eistedd yn y llyfrgell darllen pethau yn wyliau. A dwi'n cyfer flwyddyn gyntaf yn y coleg, jyst fel cyfnod cwbl i raidd yn de, achos oedd e jyst yn fendigedig. Wrth gwrs, oedd heriau wedyn ni'n dod, bod pethau wedi fwy anodd, felly oedd y tair blynedd ddim yn fel i gyd, ond nes i fynnau yn Mangor hefyd, adran y Cymraeg, ond o'n adran ffantastig. Ac wrth gwrs, y reswm yn eisiau gwneud Cymraeg oedd Blodwen Hughes a'i dylanwad hi yna yn Ystlyfera. Ond nes i hefyd astudio hanes ac athroniaeth yn y flwyddyn gyntaf a'r ail flwyddyn y Mangor, a rheini hefyd i bod yn ddisgyblaethau mor werthfawr i fi ar hyd y daith. A beth am dy ddatblygiad ysbrydol, Cristnogol yn ystod y cyfnod? Wel, ti'n bod be, Elinor, o'n i yn... Eto, ffric, dwi wastad yn licio bod ar y cyrion. Felly, nes i bwynt o beido mynd i fyw yn JMJ y flwyddyn gyntaf. Nes i chwaith, fel oedd lot o bobl yn disgwyl, nes i chwaith ddim mynd i hostel yr eglwys oedd ffordd tywysog y Mangor, so nes i mynd i naill neu'r llall. A nes i yn hytrach mynd i gynhadu ymlaeth y Saeson lan yn Plas Gwyn. Oedd yn gret, achos nes i lot o ffrindiau o wahanol gefndiroedd, gwahanol lefydd yn y byd. Ond mi oeddwn i yn mynd yn gyson i'r cyplandi. O'n i'n ffodus iawn yn y cyplaniad yna, oedd John Butler yn gaplan gwych yna. A oeddwn i hefyd yn y flwyddyn gyntaf wedi cael yn ylanwadu a wedi ymuno gyda'r SEM, y Student Christian Movement. Felly, fies i ar ôl chydig iawn amser yn gadeirydd Prydeinig yr SEM. Felly mae'r SEM, oedd e'r pryd beth bynnag nôl yn 80au, yn cael un dyn a un menyw i fod yn caderyddion ar y cyd, felly oedd ni'n un o'r ddau. Ac oherwydd hynny yn teithio lot i Birmingham, i swyddfa nhw yn Bolsol Heath, ac yn neud pethau fel llywyddu i cyfarfod cyffredinol nhw a mynd i gynadleddau ar ran y mudiad ac ati. So amser diddorol tu hwnt. Fies ti hefyd yn gweithio gyda Nawdd Nos? Beth oedd esbonio wrthyn ni gyntaf, beth yw Nawdd Nos? Nawdd Nos, Nightline, felly beth yw gwasanaeth cwnsela i fyfyrwyr, bach fel y Samaritans, yn y byd go iawn. Wrth gwrs, mae myfyrwyr fel rhan o'r broses y dyfilan ac o addysgu, o ddysgu byw, yn cael bob math o broblemau yn y coleg, felly oedden ni yn aros yn y tŷ dros nos, os oedd rhywun yn galw hibo am bamser bynnag, oedden ni yna i fod yn glist i wrando. Wrth gwrs, rhan o'r broblem gyda hyn yw, dwi'n yn siŵr edrych nôl os o'n i ddigoneiddfed i glywed a gwrando a trio helpu gyda hyn. Felly, o'n i gyda'r tueddiad i fynd â'i problemau nhw getio da fi. A mi oedd na ambell i achlysur cofiadwy ond brawychus. Felly, dwi'n cofio un tro, o'n i wedi bod yn cael brechiad typhoid yn erbyn typhoid. So, oedd yng Ngharad a chwaer yn byw yn Israel, yn gogledd Israel ar y pryd. O'n i'n mynd i weld i cwbl o fisioedd ar ôl ni, so o'n i wedi cael y brechiad yma. O'n i wedi mynd i gael swper dy ffrind i fi, a ni'n crynu yn deall o sgil effeithiau'n erchill. A beth bynnag, oedd pager Nawdd Nos da fi. Felly fi ganodd y pager, so es i draw i'r swyddfa. Ond oedd 2 ferch wedi cymryd overdose am resymau ddim yn amlwg i fi, os dwi'n onest. A o'n i'n gwybod ar gyddedig bod yn amlwg iddyn nhw. Ond oedd yn eith amlwg bod nhw wedi cymryd yr overdose a mae dirywio oedd nhw. Felly, fe sy'n na wedyn yn crynu
yn treulio cwbl oriau yn perswado nhw i fynd lan i Sbyty Gwynedd i'r adran pris mwyn cael ei trin. A yn y diwedd, pan oedd pethau'n eitha'r gyfyngus, wnaethon nhw gael eu perswado, so oedden ni gael taxi lan i... A ti'n crynu? O'n i'n gwastad na nhw, mae lot o ffyrdd, yn union. Ond y peth penna dwi'n cofio efo'r oson honno, oedd y broses o'i golchi nhw allan fel petai, o trio cael y paracetamol allan i system nhw, ddim yn bleserus. Oedd un yn cael ei thrin, tra oedd y llall yn eistedd y fi yn ystafell newid, yn ystafell aros. A y peth mwyaf bizarre oedd bod Miss World mlaen ar y sledi yng nghornel ystafell aros, oedd e just y peth mwyaf surreal erioed. Ond... oedden ni yn teimlo, o'n i wedi gwneud rhyw ddeioni, ond eto i gyd, o'n i yn teimlo bod fi hefyd yn cario beichio lot o bobl eraill. A di gorau beichio yn hunan i'w cario. Felly dwi'n cymryd, nes ti gamu nôl wedyn ar ôl chydig? Do. Oedden ni'n gydlynydd am rhyw 2 dymor, a wedyn ni games i nôl, achos, o'n i wedi colli lot o bwysau, oedden ni ddim yn iach iawn yn hunan. O'n i jyst yn gwneud gormod o waith yna, felly nes i benderfynu camu nôl. Yn ystod y cyfnod yma, tra ti Mangor, nes ti gwrdd â Catherine? Mi nes i gwrdd â Catherine. Sef dy wraig bellach. Yeah. Ond ar y pryd, cwrdd â hi am y tro cynta. Lle nes ti gwrdd â hi? Mae'r stori ddoniol. Felly, nes i droi lan i'r dalaeth gynta yn yr adran Gymraeg ym Mangor. Wrth gwrs, o'n i'n fel ti'n gweud, man of the world yn det, ma. Yn wahanol i'r plant ysgol yn newydd gyrraedd fel betai, mae'n sôn yn ymladw yndi. Beth bynnag nes i edrych rhwng y stafell a nes i fel, ffansi hi. So nes i fynd eistedd ar y bwys cath a fes i siarad gyda'i. O'n i fesyn i ddymlaen y dda iawn. O wedyn oedd e'n rhywbeth fi yn dar blynedd. A nes i ddarganfod wedyn, oedd i ond i deall rhyw hanner o'r hyn o'n i wedi gweithio. Oedd i'n meddwl bod fi ddim yn gweithio mewn garage yn rhywbeth. Felly, yn amlwg oedd yna rhywbeth o waith yn neud ar y cyfathrebu. Ond y stori wedyn yw, 3 blynedd yn ddiweddarach, oedden ni'n dod tuag at diwedd yn cwrs gradd, cyrsiau gradd, a eithon ni'n 2 i roi gwad, mewn sesiwn rhoi gwad. Ddim naill na llall o'n i'n teimlo rhyw dda iawn, eithon ni'n cwpl o lan yn gorwedd a stretchers drws esau gilydd. A dim lot o siarad pryd o ni. Ond cwpl o thosau ar ôl ni, oedd Bedwyr Lewis Jones wastad yn cael parti mawr ar gyfer yr myfyrwyr oedd yn gadael a oedd ar fi'n graddio. Felly cath o fi fyny a dyna oedd y chat up line, ti'n teimlo well y fel hyn. Felly, so nes i wahodd i ddod i ryw ddatganiad oedd un o'n cyd letiwyr yn ei wneud yn oswaith yn ni a nath popeth arwain o fanna. Gai o grymu mae Bedwyr Lewis Jones oedd Cupid yn yr achos hwnnw? Tegwch iddo fe. Mi nath e chwarae rhan bwysig. Dwi'n siŵr y bydde fe'n falch i wybod hynny, a gybysau fe'n cydnabod hynny'n llawen, dwi'n sicr. Mi est ti wedyn o Fangor i Rhydychen, i Goleg Iesu. Newid byd eto? Oedd. A mewn lot o ffyrdd nes i fanna i Rhydychen, mwy na Bangor. Yn un modd y tywydd bach yn well, oedd i siafan y sychach yn fanna nag fi ar ffordd i'r gogledd y llewy Gymru. Ond hynny yw, mae Rhydychen yn le bizar iawn yn yr ystyr mae yn Saesnig ofnadw ac eto diwedd ddim. Mae mor rhyngwladol, oedd llwythio ffrindiau dy fi o bob rhan o'r byd. Felly, sy'n sabon oedd hapus iawn yn Coleg Iesu, a wneud lot gyda Cymdeithas Dafydd o'r Gwilym. Fel i ti'n cofio, dwi'n siŵr Elinor, fe ni'n mynd ar pens ag ati. Dwi'n cofio. A o rhywsyn y gilydd, dyna'r cyfnod dwi'n edrych nôl yna fel y cyfnod mae y cytbwys sydd yn sôn odd yndi, ond hynny yw, oedd na ddarllen, oedd na ddysgu, oedd na sgrifennu, o'n i yn rhwyfo yn bybyr iawn yn y coleg. Ti'n cofio? Cofio, ydw. Hyd ydi heddi, mae yna rwyf anferthol da ni. Mae'r tŷ di brynu, jyst achos bod yna rhyw hanner modfedd, ond naill ochr y llall i'r rhwyf ar y wal. O'n i'n cael lot yma fe corff, ond o'n i hefyd yn eitha cyson yn mynd i Eglwys o Maer, sef Eglwys y Brifysgol, am ysguno, a nhw'n cynnal cymyn yn y brifysgol, yn yr eglwys y brifysgol, felly yn ein efo mynd yn eitha aml, sy'n ni'n gweud, falle 3 gwaith yr wythnos. Felly, bywyd cytbwys yn yw lot o gymdeithasu, lot o studio eitha caled, lot o marfer corff eitha caled, ond oedd e'n fywyd cytbwys a iachus iawn, really. Amrywiol. Amrywiol yn wir. A dwi'n gwybod, sefyllfa fel y Gymai yn Rhydychen, mae modd mynd i unrhyw ddarlith ar unrhyw adeg yn does, ac mae rhywun yn dilyn i cwrs neu i cymhwyster, ond yn ogystal â hynny yn medru casglu
unrhyw brofiadau maen nhw'n dymuno ar hyd y ffordd. Ac yn ystod y cyfnod hynny, fi ysdi yn ddigon ffodus i fynd i ddarlithoedd a seminarau Rowan Williams. Do, na ble gwrddys i Rowan gyntaf oll. Felly ni ffodus iawn, oedd yn athro Lady Margaret ar y pryd mewn diwinyddiaeth. A dwi'n cofio penderfynu mynd i wrando na fe a dilyn i gwrsi ar Cristoleg. A mae Rowan dal fel hyn, oedd yna fe sort of rhyw wandro mewn yn gyda iwn academaidd o'i gwmpas, a wedyn oedd e beth yn eistedd mewn cader, oedd e'n sort of eistedd y ford yn y blaen, a wedyn oedd e jyst yn rhyw rannu syniadau gyda'r dosbarth, a wedyn ar ddiwedd yr awr, oedd e jyst yn cerdded allan, a oedd e'n rhyfeddol, ond mes i ffodus i ddod i nabod e lefel personol hefyd, yn yr ystyr, un o ffrindiau'n rheni oedd Donald Dolchin, a oedd Donald yn byw rhwng Cornel Thai yn Canterbury Road, a war y teg iddo fe, oedd e'n gwahoddi draw yn baned ac ati o droi dro, a wedyn nath e hefyd sôn o Rowan bo fi o Gymru, a fe nath Rowan a Jane yn gwahodd ni'n dau draw i gael swper dyn nhw. Felly, o'n i wedi dod i nabod e gyda'r elfen gymdeithasol yn ystod y cyfnod yna, yn ogystal â just yr elfen academaidd. Ar ôl i ti adael Rhydychen, be ddigwyddodd i Siôn Brynach? Wel, felly, o'n i wedi ystyried, os dwi'n onest, os oedd gynnau rhywfaint o alwedigaeth i wasanaethu yn yr eglwys ar y cyfnod yna, ond hynny yw, gyda dy dad yn ffeirad, dyw e ddim rili y cwys ti eisiau ei ddilyn. Felly, nes i anwybyddu fe. A o'n i dynnu lot gyda gwleidyddiaeth yn ystod o'n ymchwil, a o'n i dynnu lot gyda gwleidyddiaeth yn y coleg, felly o'n i di atgyfodi cangen Plaid Cymru Rhydychen. A dwi'n gwybod os ydw i dal yn fodoli, dwi'n ame, beth bynnag, fe gath i adfywiad am ryw chydig amser tra o'n i na. O'n i adre pasg ola oedden ni'n Rhydychen yng Nghaerdydd, dyma'n fam yn dyma'n y copi o golwg a wedi, mae job yn ti fynd yn amlwg yn meddwl bod ni'n bryd fi symud mlaen a dach ennill rhywbeth yn gyflog. A beth oedd oedd hysbyseb ar gyfer swydd o cyfathrebu Plaid Cymru, felly y tro cyntaf iddyn nhw hysbysebu am y swydd. Felly o'n i'n hollol wallgo bod fi dyn nhw wedi tri am y swydd, beth bynnag fe nes i ddau gyfweliad, un yn Nghaerdydd a'r llall lan yn y gogledd gyda'n swyddfa Elinor Wyn Reynolds yn Llangefni. A fe wnaethon nhw gynnig y job y fi. A ges i darbynedd ffantastig yn yr ystod, dwi'n dwlu ar wleidyddiaeth. Hynny oedd o'n dim ond o ddordeb i fi yn rhannol oherwydd dylanwad hanes ar hyd yn cyfnod yn ysgol uwchradd yn yr ystod. Sa'n siŵr bod fi eisiau rhannu hyn, ond beth bynnag. O'n i hyd yn oed yn efo aros lan a gwrando at yn parliament ar y radio bob nos am hanner 11, mae'n anofnadw di. Anner glwydyddol i'r graddau hynny. Felly oedd yn ddiddordeb ar hyd y cyfnod. A felly nes i ddwlu gweithio i Plaid Cymru. Oedd yn job ffantastig, oedd yn wych. Ond o'n i'n gweithio'n galed iawn. Fel oedd pawb i'r blaid tegwch iddyn nhw. A wedyn, ar ôl tair blynedd oedd hi'n ddigon. Ond, fes i yn... o'n i'n teimlo bod fi wedi cael yn miniogi falle yn Rhydychen. Ond fi'n credu bod fi wedi cael yn hymheru gyda'r rhai o'r ymgyrchoedd o'n i ynglyn â nhw ym Mlaid Cymru. Felly fi sy'n lan yn eistatholed Islwyn pan oedd Cynnec i fod yn Gomisiynydd Ewropeaidd. Felly, wnaethon ni dda iawn o fanna, 17% o'r bleidlais yn Islwyn sydd yn ffantastig, canlyniad da. Oedden ni'n teimlo falle mae hwn oedd y sylfaen ar gyfer y fuddigoliaeth gath y blaid yn 99 yn Islwyn. Cyfnod arbennig o dda, sy'n ymladd etholiad Ewrop yna hefyd, felly o'n i falch gael y cyfle yna. Mae siŵr, doedd na ddim digon o oriau mewn dydd gyda'r math yna o waith. Yn union. Ac felly, ar ôl cyfnod o dair, meddwl ti, o flynyddoedd, oedd yn amser symud mlaen? Bendant, os ni wedi llosgu allan, os ni wedi para yn y swydd honno. Felly, es i weithio i wasanaethu Mamon am 2 blynedd. Nes i fynhau. O'n i'n gweithio i nhw i Prydain. Oedd yna tal y llwyth o bres. Newydd? Gweithio... ti'n hollol iawn. Gweithio gyda nhw i Prydain o Blaid Cymru? Yn union. Nwy Prydain, cwmni ffantastig. Beth oedd dy waith di yno? O'n i'n swyddog PR ar gyfer Cymru a Derllewin Lloegr. Felly, o'n nhw'n rhoi llwyth o bres i fi, oedd nhw'n rhoi car cwmni newydd sbon i fi, so nes i gael 3 car sy'n ni byth di fforddio fel arall, so nes i gael 2 Alfa Romeo a nes i gael Audi A3. Oedd nhw'n neis. Ac yn gyflym, sy'n ni'n meddwl?
oedd yr alphas yn fendigedig. Na i ddim gweud beth nes i, ond nes i riod cyrraedd top y talk curve yn un o'r alphas, oedd e'n gar hyfryd. Beth bynnag, nes i darbynedd fyna, oedd e'n amser cyffroes iawn, i'r diwydiant yn ystyr oedd yn gyfnod dadreoleiddio yn y diwydiannau egni. Felly dyna pryd oedd lot o gwmnïau'n dod mewn i'r farchnad ar gyfer nwy i ddechrau, wedyn trydan ychydig wedyn. A nes i rili fynhau gweithio nhw i Prydain. Yn yw, oedd y target yn syml. Oedd e gyd yn dibynnu ar pris cyfraddau y cwmni, felly os oedd e lawr, o ti mewn trwbl, os oedd e lan, oedd e'n hwri, pawb yn hapus. Felly oedd e gyd i wneud gyda gwasanaethu mamon. Ac wrth gwrs, mae'n feistr caled iawn, ond yn feistr syml hefyd. Ti'n gweud hwnna gyda thafod mewn boch, gwasanaethu mamon. Mae rai bod hwnna'n eistedd, tyma bach yn... Sut o ti'n sgwaru hynny? Sa'n cynnig bod fi, a sa'n cynnig bod fi'n hidio rili, yn yr ystyr, os dwi'n onest, beth oedd yn golygu oedd bod fi'n gweithio mwy 9 i 5, oedd hefyd yn golygu bod fi'n gallu gwneud lot mwy o waith gwleidyddol ar y QT, ynde. Felly, ac wrth gwrs, oedd yna obligadau i hynny, yn yr ystyr, fe nes i fynd i gynadoedd y tyried yn Llangollen rhyw tro, a gadael lambastio'r llwyfan, achos bod fi yna fel spy, ynde. Oedd e'n hilarious. Felly, ond... Ond nes ti fwynhau hwnna? O'n i wrth y modd. Yn yw, sy'n ni dynnu gwmwys rhyw beth yn ôl, felly. O'n i'n gweld bai o gwbl ar yna. Ond wrth gwrs, ar y cyfnod yna hefyd, o'n i'n yn ymgeisydd ar gyfer etholiadau'r Senedd, etholiadau'r cynulliad, felly nes i sefyll fel ymgeisydd yn 99, ar gyfer Dyffryn Clwyd a ar gyfer Rhanbarth y Gogledd. A gosh, oedd e'n hwyl, nes i rili fynhau, ond oedd e'n waith caled eto, achos o'n i yn y Gogledd am yn ail ben wythnos am gyfnod o 2 flynedd. A dyna wrth gwrs lle oedd y ceir cwmni'n handi ofnadw yn yr ystyr oedd ffordd y fi gyrraedd y Gogledd. Ond oedd e'n galed ar cath, a ysbos y fantes oedd, o'n i yn aros gyda rhieni cath gyda Tref y Gwynedd pan o'n i yn y Gogledd, felly oedd o leiad rhywle gyda fi aros, a nes i neud o ddifri. Oedd y plant wedi dechrau cyrraedd ar y pwynt na? Na, oedd hyn yn y cyfnod cyn i ni ddechrau planta, felly pan fethes i a cael yn ethol i'r Senedd, ar ôl hynny, wnaethon ni ddechrau cael plant, so pwyll di gael ei enni'n 2000. Na ni. O, ti ddim wedi meddwl sefyll eto? Neu trio eto? Yn dilyn yr hwyl mae ges ti? Wel, mae hwnna'n cwestiwn da, a'r ateb onest yw, nath y groes i feddwl i, a fe nes i fynd am y rhai etholaethau, yn yr ystyr, dwi'n cofio rhyw flwyddyn neu 2 wedyn ni, dwi'n cofio mynd i gynadledd ethol yn Arfon, achos oedd Dafydd Wigley di holi fi fel cywunas, iddo fe ddod fel rhyw ymgeisydd arall, ydy, oedd pawb yn gwybod mae Dafydd fysa'n cael ei ail ddewis, ond nes i fwynhau hynny hefyd, a oedd yn gyfle, dyn nes i lot bethau eitha pwysig, felly enghraifft, fe nes i sefyll ar gyfer, fe nes i ymgeisio ar gyfer dod yn ymgeisydd ar gyfer etholaeth Conwy, ac yn y gynadledd ddewis, fe ges i'r cyfle i ddweud, wel, chybod be, sa'n credu bod e'n iawn bod yr holl seddau sy'n debygol o gael ei ennill wedi dewis dynion i fod yn ymgeiswyr, felly dwi yn tynnu yn ôl o'r ymgeisyddiaeth yn y gobeith y byddwch chi'n dewis menyw i fod yn ymgeisydd, a dyna ddigwyddodd. Felly, oedd hwnna fater ei gwyddo'r i fi, bod fi'n defnyddio'r llwyfannau yma, mor arwynebol oedd nhw, mwyn trio symud ar agenda ymlaen yn helaethach. Ar ôl nwy Cymru, ni bles di? Wel, nwy Prydain oedd e, a di fy mheiaeth, mae nwy Prydain oedd e. Ymddiheriadau, Nwy Prydain. Dwi'n gwneud pwynt gwleidyddol arall. So pan ddath i flwyddyn 2000, o'n i, os dwi'n honest, ydi gweld y cwmni, o'n i wedi gwneud beth o'n eisiau, oedd y cyfnod cyffroes yn amlwg wedi dod i ben. Felly, fe ges i moswada gan ffrind i fi i ystyried mynd yn swydd y gwasg yr Eglwys yng Nghymru. A, ti'n fawr be, mwyn i cael ei geg, nes i roi cais mewn. A wedyn nes i am y cyfaliad, ddyn ni'n ofnadw.
oedden ni'n erchill, dwi'n teimlo cwilydd am yn ymddygiad. Pam? Be nes di? Wel, o'n i'n arrogant, o'n i'n gweithio nhw beth os o'n i gael. Mae rhaid chi gynnig mwy o gyflog na hyn. Dwi'n cynnig bod angen i chi roi car cwmni fi. Dde'n ofnadw. For shame. Ia'n union. Dwi'n teimlo cwilydd. Beth bynnag, es i trwy'r panel cynta, eto gyda pobl hyfryd yna fe, John Shirley ac Enid Morgan. Sa'n gwybod beth oedd dros nhw, beth bynnag, nath nhw wahoddi nôl am ail gyfweliad. Oedd yr ail gyfweliad gyda'r dau esgob, oedd hi'n fwy atebygol o baswn nhw'n cael ei ethol yn archesgob, achos oedd archesgob alwyn di camu lawr. Reit. Felly gys y gyfweliad gan Rowan Williams, oedd yn esgob Mynwy, a gan Barry Morgan, oedd yn esgob Llandaf. Reit. Ac eto, oedden ni llawn mor obnoxious, oedden ni'n erchill. A eto... Wel, ie. Yn obnoxious. Wel, sy'n rhaid dweud bod rhywun o ddawn da fi. Beth bynnag, wnaethon nhw gynnig y swydd fi, a o'n i'n meddwl, na, o'n nhw'n gynnig y swydd fi. Felly oedd rhaid fi ystyried y peth o ddifri wedyn yn dod, a nes i dderbyn ni. Pam o ti ddim eisiau? O ti'n gweud oedd y ffrind wedi dangos yr speciality a trio, a wedyn roed y fersiwn weitha ohono ti yn cer bron y bobl yma. Ond fe welson o rhywbeth, mae'n amlwg. A wedyn, pam... Wel, allai mateb hwnna, really, achos i'n gwybod pam. Ond dwi yn edrych nôl nawr, mi faswn ni'n dweud bod fi yn y swydd iawn, mae fi oedd y person iawn i fod yn y swydd honno ar yr amser hwnnw. Ar rhan o'r syniad, os dwi'n onest, oedd bod fi nabod Rowan yn barod, mi nath gael ei ethol i fod yn archesgob, achos gwrs mae yna broses o ethol. A mi gychwynnes i yn y swydd pethefnos cyn i Rowan gael ei orseddu yn archesgob Cymru. A mi fes i gyda fe yr holl amser. Felly, gai awgrymu felly, dy fod ti wedi sylweddoli bod ti wedi gwneud camgymeriad yn dy ymateb cyntaf di. Hynny, fyddes ti rownd i'r syniad, welon nhw rhywbeth nag o ti'n sylweddoli falle drwy dy benodi di. Bosib. A bod ti wedi dod yn iawn gyda'r cyfan wedyn. Faint o amser gymerodd hwnna i ti sylweddoli o na mae hwn yn iawn? Os sa'n siŵr bod fi wedi to. Na, di wedi ddim yn wir. Dwi'n bod yn ffiantus. Ond, dwi'n credu falle oedd hi'n flwyddyn i ddwy yn yr ystyr. Fe ddath yn bleser deallusol, os allai weid, yn yr ystyr. Mi oedden ni arfer sgwennu dasganadau'r wasg, oedd y prin beth yn cymryd mwy na 20 munud i fi, achos unwaith chi di dysgu'r stoff a deall y cwmni, mae'n eitha hawdd. Ond dwi'n cofio pan nes i gerdded yna gynta, un o'n jobs gynta i sgwennu datganiad ynghylch pregaeth Rowan a adeg i sefydlu fel archesgob. Felly nes i sgwennu drafft cynta, a wedyn nes i getre, a nes i fel, falle ni dynnu sylw trwbeth arall, felly nes i sgwennu ail fersiwn. Nes i goffa sgwennu 7 fersiwn o datganiad yna. Just achos yna gymaint yna, yna gymaint o gyfoeth felly yn y 10 munud. So 500 gair yn rhywbeth oedd e. A oedd Rowan ar y cyfan ddim yn sgwennu pregaethau, oedd e jyst yn pregethu. Fel oedd e'n neud yn ei ddarlithoedd, yn cerdded mewn ac yn eistedd ar y munud y ddesg ac yn siarad. Felly o'na gymaint yna, felly o'n i'n cael yn herio'n ddeallusol, wrth gwrs, oedd ni'n gyffroes yn dod. Ac oedd treulio amser yng Nghymru yr archesgob yn brofiad dyn ni hunan? Yn yw, mae'n berson mor arbennig, a dwi dal yn teimlo'n agos iawn at y fe, dwi'n llwybren i ddim croesi'n aml iawn, ond dwi'n gwybod, mae yna rhywbeth amdano fe, a oedd hi'n fraint cael bod yn rhan o'r tîm ac i amddiffyn e. Hynny yw, o'n i'n teimlo yn y cyfnod ar ôl cyhoeddi mae fe fysa'r archesgob caint nesaf ar amser gychwynodd e, so oedd e'n rhyw 5-6 mis. Hynny yw, oedd ni bron fel bodyguard. A ni amddiffyn rhag rhai o'r seithau oedd yn cael ei taflu ato. O, wir? Oedd hi'n ddifrifol iawn. Oedd hi wir? Na'r unig dron yng Ngyrfa, dwi wedi cyffredelu gyda stori fi deang, a hynny yw, o'n i yna yn gwneud y gwaith ddydd yn os am 6 mis. Oedd e'n amser anodd iawn. Ond lawer gwaith oedd y fe, wrth gwrs, achos oedd e ddim wedi disgwyl yn y gwbl. Hynny yw... Rhyw ferniadaeth ohono fe o bob cwr? Am ba bynnag reswm? Am unrhyw reswm oedd yn gallu croesi meddwl y person oedd yn ymosod yn y fer y pryd. Ac mi ath Rowan i fod yn archesgob Caergaint a Barry Morgan yn dod wedyn? Do.
Do, oedd, so un stori fach yn gael Crowan de, felly y stori yw felly bod i gaplan wedi mewn i swydd ar y ddwrnod sydd nawr yn esgob Llanelwy Gregory Cameron. Gregory wedi cerdded mewn Rowan yna eistedd i ben yn ei ddilo wrth ddesgu PA, y Hazel. A Gregory yn holi fe, what's wrong, Rowan? I've had a call from Downing Street. Gregory'n gweithio fe, you really didn't believe this was going to happen, did you? No, medda fe. Beth bynnag, mis Gorffennaf 2002 fi ath i fe gyhoeddwyd felly o'n i yna gyda fe yn Church House yn Llundain, a wedyn o'n i gyda fe hefyd, hyd at y foment, oedd yn stopo bod yn Archesgob Cymru trwy ddod yn Archesgob Caergain, sef yr ail o y Ragfyr 2002. Felly o'n i'n teimlo'n fraint bod fi wedi cael bod gyda fe i helpu fe ar hyd y daith hwnnw. Ond oedd Barry Morgan hollol wahanol, gyda ni llwyth o hwyl dyn gilydd. Oedd Barry di nabod i, os ni'n blentyn bach achos oedd nhw yn Mangor pan oedd yn heni yn Mangor. A dwi'n teimlo bod Barry fel rhyw fath o ffigwr tadol, ond falle mwy fel brawd mawr. Mae ni wastad yn cael hwyl gyda'n gilydd, a mae e'n gallu gweud pethau dwi'n aml ddim eisiau clywed, ond dwi angen clywed. Felly, sy'n 4 blynedd, ffantastig dy Barry. A wrth gwrs, rhan o'r beth yn wirfoddol, ddim fel rhan o'n swydd, ond yn wirfoddol, fe sy'n helpu hefyd gyda Cymru Fori, sef y mudiad yma, gath i sefydlu, oedd yn drawsbleidiol mwyn annog gweithredu a gwireddu argymellion Comisiwn Richard, sydd wrth gwrs wedi dod i'r feib yn hyn. Felly oedd hynny'n gyffroes hefyd, a oedd hi'n neis cael dod i nabod gwleidyddion eto, a neud rhywfaint o botsian yn y maes gwleidyddol, heb bod yn aelod unrhyw blaid, achos dwi ddim wedi bod yn aelod o blaid ys gynnar yn y 2000. Ac o fanna wedyn, i ble ysdi wedyn? Wel, o'n i wedi bod yn yr Eglwysi Ynghyd am 7 mlynedd yn gwasanaethu fel swydd y gwasg yr Archesgob. A wedyn Pennaeth, y tîm cyfathrebu hefyd, oedd wedi helaethu'n eitha sylweddol yn ystod gyfnod yna. Felly, o'n i wedi cyrraedd y pwynt lle ni ddechrau dad wneud y gwaith dda, ni wedi wneud o blaen, o'n i wedi gweld yn unan. Felly, nes i drio am job yn y BBC, gweithio i ymddiriedolaeth BBC, oedd ar fi'n cael ei sefydlu. Felly, nes i gychwyn yn mis Rhagfyr 2006, gath yr newydd yr ymddiriedolaeth i fodolaeth yn 2007 mis Ionawr. A wedyn fe sy'n gwasanaethu'r ymddiriedolaeth ar hyd y cyfnod fe ddim bodoli. Felly 10 mlynedd. O'n i'n dwlu gweithio yn y BBC yn yr ystyr, mae pobl yn cyfeirio at fe fel anti, a mae'n eitha cywir. Yn yr ystyr, mae'n cymryd amser i ddod i nabod anti, ond unwaith chi yn nabod, chi'n rhan o'r sefydliad. Dwi edrych nôl, falle bod fi wedi bod ar ei hir, ond ar y diwedd, fe sy'n gweithio am rhyw 5-6 mis i BBC Cymru Fyw. O'n i'n gweithio gyda Hugh Meredith Roberts a'r tîm yna, a nes i wir fynnau. Hwna oedd hwyl, job gorau dwi wedi cael. Nes i rili fynnau, cynrychu stories, a ni'n cydlennu cyfeithi ag ati hefyd, a neud gwaith cyfrwng cymdeithasol. So, dwlu na fe, job ffantastig. Mae'n ddiddorol, fi'n teimlo bod fi'n gofyn, a wedyn be nes di, a wedyn be nes di, achos ti'n cymryd rhyw gamau bach, wel, sy'n ymddangos yn annisgwyl mewn ffordd, o ran bod ti'n newid cyfeiriad Plaid Cymru, Nwy Prydain, yr Eglwys yng Nghymru, y BBC, a wedyn ar ôl y BBC... Wel, oedden ni'n gwybod, so hwn oedd y pryfed gweithio mewn ffordd, a ni'n gwybod bod yr ymddiriedolaeth yn dod i ben, oedd y Llywodraeth yr wedi penderfynu bod y model yma yn anerbyniol, achos wrth gwrs mae model llafur oedd e. Oedden nhw eisiau rhywbeth dipyn tebygach i'r hen system y governors. Oedd yna gwestiwn i fi, dwi'n trio ffind y job arall yn y BBC neu dwi'n gadael, felly nes i adael. Ond mi o'n i'n ofidus, achos wrth gwrs oedd 4 blant yn ei ben, o'n i'n poeni siwt i'n mynd i gadw bwyd ar y ford. A felly, oedden ni'n eitha desperate yn y 6 mis ola, oedden ni yn y BBC, yn chwilio am swyddi eraill. Felly, dries i'm am, sa'n gwybod, llwythi o swyddi, yn amlwg oedd y desperation yn dod mas yn y gyfweliadau, achos ges i lot o gyfweliadau ddim cynnig swydd. Ond nes i gynnig am swydd, oedd eto bach yn ymylol fel prif weithredwr Hanfod Cymru. Felly Hanfod Cymru yn elusen oedd wedi cael ei sefydlu i ddosbarthu grantiau y misydd addysg a celfyddydau ac ati yng Nghymru, ac yn enwedig yn y Gymraeg, annog y Gymraeg. A prif ariannwr oedd Loteri Cymru, felly Loteri Gymdeithasol oedd wedi cael ei sefydlu ar y cyd gyda G4C. A oedd yr arian wedyn yn dod i Hanfod, oedden ni'n dosbarthu fe gyda bwrdd o ymddiriedolwyr. Job ffantastig, nes i wir fyna i flwyddyn yna.
Mi oedd blwyddyn 2017-18 yn eithriadol o anodd am nifer yr ysymau. Felly, diwedd 2017 ges i diagnosis bod cancer y prostate yna fi. Felly byddai fi gael triniaeth am hynny yn 2018 yn Mae Siôn nawr. A wedyn ni yn eitha bian wedyn, oedd hi'n amlwg bod pethau ddim yn sefydlog iawn gyda Loteri Cymru. Felly, rownd ar amser yna hefyd oedd yn had yn sal iawn, a fe farw wedyn ni Gwener y Groglith 2018. Ac yn fian wedyn, bydd rhaid i ni gau Hanfod Cymru i lawr, achos bod Loteri Cymru wedi cael lawr, oedd nhw wedi cael o'r gwenyddwyr i mewn. A wedyn ni, fe rhaid i fi gynghori y mwrdd am y ddolwyr, mae'r peth calla i wneud oedd cael elusen i lawr. Felly, oedd hwnna'n flwyddyn anodd ofnadw. Gymaint o bethau, a gymaint o heinau gwahanol. Yn union. A lefelau gwahanol yn fy mlaen ar yr un pryd. Gosh. Ond mae'n amlwg, mi ddath y cyfnod yna i ben, a ges ti gyfle i fynd i weithio i'r Cyngor Celfyddydau. Do, wel, y peth arall oedd yn mynd mlaen ar yr adeg yma hefyd, yn del yna, oedd Catherine di colli thad yn 2016. Felly, haen ychwanegol arall ar y stori. So, oedd tref Drian, tad Cath, di bod yn sal 2015-2016. Oedd wedi cael cancer y prostate. Yn ystod y cyfnod yna, ni thamal fysyn ni'n mynd ar plant, 4 plant ni, draw at yn rhieni yn Aberteifi, oedd yn giat cyn edrych ar ôl nhw, Cath fi mynd i'r gogledd, a wedyn oedd Cath yn mynd a'i mama sydd i gael eigwyl a ni'n afista janglod y tref. Oedd tref o fi o'n ffrindiau da dros y blynyddau, achos pan brod oedd Cath fi gyntaf, oedd yn amheus iawn o'na i, yn yr ystyr, o'n i fachgen soft o'r coleg. A wedyn, oedd eitha gwir, ie. A wedyn ni, ddath ni drwy y waith dyn ni'n y tŷ, a nath gael fi gymysgu 20 llond berfa, neu wilber, o concret, a ar ôl fi wneud hynny, eb gwyno, oedd yn meddwl bod fi'n o reit. So, ni wedi pasio'r prawf. So, o'n i wedi dod eitha ffrindiau. Beth bynnag, a ni'n yn janglo'r y tref, a fenter ar ei weli angau fel droedd ni mas, ychydig fusodd cyn iddo fe farw, a dyma fe'n gweithio fi, o, sgol, pai ti bo fan hyn yn 84, reit, yn meddwl bod ti ddim wedi testo bethau mas, meddwl tref wrth fi. A ni'n wedi gweithio fe, gwbl bod unrhyw alwedigaeth di bod ar unrhyw adeg da fi yn ystod y blynyddau blaenorol. Felly, ges i bach o sioc, os dwi'n onest. Beth bynnag, fe sy'n ynglyn ar rhywfaint o drefnadau'r angladd gyda tref, ges i gyflwyno teyrnged iddo fe yn yr angladd. A nes i fel mae rai fi ni rhywbeth am hyn, felly es i weld Barry Morgan, 4 Ebrill 2016, a wedes i, fi'n teimlo bod yr alwad yma da fi, dwi angen rhoi prawf yna fe. Dwi'n cychwyn ar y daith yn y gobaith pendant byddai'n cael yn gwrthod, achos wedyn meddwl drosodd. Ffain meddwl Barry. Fi wedi sgwyl y chat mas, chwat y cadru fi meddwl Barry. Sorry, pam nes ti'n gweithio fi ne? Mae'n gymaint o bethau fan hyn wedi digwydd o fewn cyfnod byr iawn. Oes. Rhwng y ffaith bod y taith bywyd beth bynnag yn digwydd, ond hefyd bod yr alwad yma yn rhyw islais. Ond dim ond nawr, ti'n sôn amdano fe wrthau yn yr sgwrs yma ni'n cael, ond oedd wedi bod na'r hyd yr amser? Mewn ffordd, I suppose, a i ateb dy gwestiwn di spel fach nôl, mae siŵr bod hwnna'n rhan o'r cymhelliad ynghylch pam nes i benderfynu derbyn y swydd i fod yn swydd y gwasg i'r archesgo. Bod yn rhan o'r alwedigaeth sy'n ni'n dyfalu. Dwi'n deall. A falle dy ymddygiad di yn rhan o hwnna hefyd yn rhyw fath o brawf? Hynny yw, roi prawf. Arnyn nhw, Diddorol, Ond oedd yr holl beth yma wedi digwydd i ti, dy salwch personol i ti, y sefyllfa ansad, yn broffesiynol hefyd, marwolaeth dy dad yng Nghyfraith rhyw chydig gynt, a cyfan yma'n un cwlwm o... Wel, fydde rai pobl wedi cael eu llawrio gan hyn. Oedd e'n eitha agos. Ond, na, ni dydw trwy ddys yma. Yn rhannol, achos bod, dwi'n ffodus iawn yn Cath yn de, mae'n fenyw ffantastig, dwi'n meddwl o byd yn. Ond, na, ti'n bod, rhan o'r beth yw, mae na wastad rhywbeth yn dod. Mae'r goreto i ddod oedd un o'r adroddi yn anad. A, ti'n bod, mae'n eitha gwir yn de, mae'r goreto i ddod.
Gyda chyngor y celfyddydau fi ysdi wedyn am sawl blwyddyn? Do, beth i fod 5 mlynedd. So, beth ddigwyddodd oedd, y penwythnos ar ôl i fi glywed bod Loteri Cymru wedi galw'r crisis fel petai wedi penderfynu bod yr hwch di mynd trwy'r siop a bod nhw'n ffili parhau. Nes i feddwl, mae rai fi drio wneud rhywbeth. Mae'n rhannol mwyn gwneud rhywbeth. Felly, weles i'r swydd mae'n cael ei sybsebu fel Pennaeth, cyfathrebu a materion cyhoeddus gyda cyngor cyfathrebu Cymru. A nes i drio am y swydd, mwyn trio am swydd. Nes i fynd am gyfweliad a sa'n gwybod, o'n i yn domlaen a dda iawn gyda Nick Capaldi a gyda'r panel cyfweld i gyd. So Nick Capaldi, oedd e'n brif weithredwr y cyngor am 13 mlynedd, nath e ymddeol byti 10 mis nôl. Nick yn gymeriad hynod ddiddorol. A nes i fynd am y cyfweliad, ges i gynnig y swydd, a pan nath Carysedd, Pennaeth HR cyngor y cyddwed a ffona fi gynnig y swydd fi, nes i ddweud, wel, actually Carys, right, mae'n rhywbeth dwi angen trafod gyda Nick Capaldi fydde fi. Felly, wedodd Carys, ffain, cwrdd ti fe'n caffi, reit, yn canolfan y Flenyw, ar y 8 bore fory. So es i mewn, a wedes i, Nick, something I need to tell you, I'm training to be a priest in the church in Wales. Yeah. Do you see that as a problem? A wedodd why is that a problem? Yeah. I don't care. Is it going to have any impact on your job? I don't think it is. I would say, well, no, I'm doing all the training in my spare time. Yeah. Oh, crack on with it. I mean, I'm an atheist, but you carry on with it. Ond, mae Nick yn gweud hyn, achos bod yn dod o gefndir Catholig, wedi troi y gefn ar hynny, ar yr arfer diwylliannol beth i fod. Ond dwi'n cyfo sgwrs da fe'n tro, felly yn ystod y cyfnod clo, oedden ni'n rhan o bubble Nick, yn yr ystod, oedden ni'n mynd mewn i swyddfain wrth yr wythnos i recordo darn i'r staff iddo fe, ar fideo. A dwi'n cofio mewn rhyw dro, a oedd e'n gwrando at Matthew Passion, a wedys i, isn't this glorious, medda fe. A nath e weithio fi, it's not glorious, it's absolutely profound, medda fe. I sit here and I can't believe that this is created by a mortal. But I have to fight against that, medda fe. Don't fight it, Nick, don't fight it. Ond oedd e'n siarad ar galon, a ni'n deall o le oedd e'n dod, achos dwi'n gwybod, mae e'n anodd yn di, y gram bell i ddan y gyddoriaeth. Mae e'n gipar yn efoedd yn di. Dwi'n teimlo hwnna gyda rhai o ddarnau arfo pert er enghraifft. Mae nhw just, ti'n cael cipar yn efoedd, ond pethau fel miserere alegri a falle hefyd yn de. Mae nhw just cipar yn efoedd. Ffantastig. Nawr, wy'n gwybod yn y flwyddyn 2020, digwyddodd rhywbeth erchill yn eich teulu chi. Bu cath mewn damwen ofnadw. Ag mi fi oedd hi'n rysbytu am gyfnod hir yn do. Dwi drwy gymaint wrthyn ni ynglyn â hwnna? So i gein fy'n hydref 2020, so 2010-20. Oedden ni yna neud rhyw gyhoeddiad eitha bwysig ar ran cyngor cyfyddydau, ni'n gweithio'n getre yn amlwg fel oedd pawb adeg yn ni. Oedd y plant just about nôl yn ysgol a oedd pwyll yn mab hynna ni yn 20 adre ar y pryd, felly oedd e di gweud ai hôl y plant iau achos oedd Mali a Amig a Mael yn ysgol Blas Mawr. Felly oedd gath o fi wedi bod yn eistedd ar y soffa yn cael cynnodd yn gilydd, a wedodd gath o, welly fi fynd i siop i ôl o beth i swper achos bang iddyn ni fynd y terion y ci at y fet. So bant i sy'n ôl sy'n gweithio pen lawr, ath y blant nôl yr ysgol, beth i 4, gweud, lle mae mam? A wedys i, sa'n gwybod, sa'n cedi bod ni'n bell. Felly, beth nesaf ni'n gwybod o gwater i bem, cnoc ar y drws, plant yr edeg lan, gweud, dad, dau heddwas ti fas, mae'n eisiau siarad y ti. So ys i'r ar llawr. A wedyn nhw, are you Sean Brynach, Catherine's husband? Yes, medda fi. We need to talk to you. Oh, right, come on in. Can we talk to you privately? Oh, yes, medda fi. So ydyn ni eistedd yn y lolfa, a ni'n synnu mewn ffordd, maen nhw wedi mewn, achos y rheoliadau cyfnod clo. Beth bynnag plant i gyd, wrth gwrs, yn eistedd ar y grisiau Clustfinia. A beth wedyn nhw oedd bod gath i gael anafiadau erchill yn i'w, oedd yn bygwth i bywyd hi.
Felly, oedd hi'n cedd yn ôl ar Reid Street, oedd na fan di methu stopio mewn cyffordd, di crasio mewn i car, di parco gyferbyn, di gwasgu hi neb yn wal Market House yn Market Road yn Treganna. So, llythrenol, llain o 5 munud y dro yn tu ni. Oedd hi wedi cael i dal yn erbyn y wal am 4 awr, methu dianc. Oedd nhw wedi hedfan hofrennydd a meddyg, oedd wedi bod yn trini, cadw i fyw. A wedyn, oedd nhw wedi sticio mewn ambulance a mynd ei draw i ysbyty'r brifysgol. So wedyn ni, goffes i fynd draw i ysbyty'r brifysgol. Wnaethon nhw gadw i'n aros yn adran argyfwng am 2 awr y ben yn hunan. Mae'n gwybod dim byd. A wedyn oedd 2 llawfeddyg mewn a gweud, mae wedi cael anafiadau difrifol. I ni'n gwybod os yw i'n mynd i fyw. Goffodd i gael amputation ar eich os dde, nos oedd yna, ond oedd wedi cael anafiadau difrifol i'ch oes chwyth. Oedd wedi torri pelvis mewn 4 lle. Oedd wedi torri sawl asgon yn ei chefn. Oedd wedi torri rhannau ffenglog. Felly, fyddi mewn cwma am wythnos 3 ymweliad â theatr. A wrth gwrs, o'n i ffili gweld i. Felly, fe nath gwasanaeth iechyd achub i bywyd i, ond wnaethon nhw'n wneud yn y ffordd mwyaf creulon posib yn lot o ffyrdd, achos oedden ni'n cael dim cyswllt o gwbl. Hynny yw, mae yna wahaniaeth mawr iawn yn safon rhai o arbenigwyr y gwasanaeth iechyd. Gymodd i wythnos gyfan i rywun o'r uned argyfwng i gysylltu gyda fi, lle oedd y llawfeddyg plastig, so oedd yn gwneud 2 o'r 2 triniaeth ar cath yn wythnos gyntaf yn codi'r ffôn bob tro. Felly, mae'n deg dweud bod ni wedi gweld y gorau ar gweithio'r gwasanaeth iechyd. Ond i chi mewn sefyllfa nawr, lle mae bywyd teulu yn cael ei adeiladu eto? Wel, mae 2 flynedd a hanner. Mae yna lot o bethau heb i datrys o hyd. Felly, mae yna achos sifil yn wedi cychwyn yn erbyn gwasanaeth, yn erbyn yswirwyr y gyrrwr berodd anafiadau difrifol cath. Dyw hynny ddim didatrys. Dyw'r achos troseddol yn erbyn y gyrrwr heb ddigwydd, felly mae'r hyn allai weid yn weddol gyfyng. Ond mae cath i bod trwy gyfnod o adferiad. Diolch i glinig o'r enw Dorset Orthopedics, sydd ddim yn Dorset, as ydych chi'n disgwyl, ond yn edrych yn Burton on Trent. Felly, yn yw, mae wedi bod yn 2 flynedd a hanner eithriadol o galed yn yr ystyr. Oedden ni wedi goffo wneud cyfrifiad yn ddiweddar o faint o filltirodd ychwanegol ni wedi wneud, a ni wedi gyrru 11,000 o filltirodd rhwng Caerdydd a Burton on Trent yn y 2 flynedd diwetha. A mi oedd yna gyfnod yn aml pan oedden ni yn goffo mynd yna 2 yr wythnos. Felly, beth nes i ddechrau gwneud oedd dechrau gweithio am 5 yn y bore, o'n i'n cwpla am 1. A sawl gwaith nes i wedyn yrru i Burton on Trent gyda cath. A wedyn gyrru nôl, a wedyn dechrau gwaith eto dynodd ar ôl ni. Felly ar tegwch, pan nath y cyngor y cyfod y sylweddoli bod fi'n neud nath nhw ballistig a dweud, na, mae rhaid i gymryd ar amser bant pan ti angen mynd y cath. Felly, chwarae teg, fydd nhw'n hynod gefnogol. Felly, allai o'n diolch i cyngor y cyfod y am i cefnogaeth. Ond, na, mae wedi bod yn amser anodd iawn. Ond, tywod, hynny yw, mae yna atgyfodiad yn ogystal am arwolaeth yn does. Felly, Sut mae hynny'n effeithio ar dy ffydd di, ar y ffordd wyt ti'n ymwneud â'r byd ag â Duw? Wel, edrych nôl dros 5 mlynedd diwetha, swn i'n dweud mae'r hyn sydd wedi cynnal fi yw ddisgyblaeth o fod yn ddisgybl. Yn yr ystyr rhan o'r ffurfiant, ond o'n i'n neud un cynt, actually, yw bwreolweddi, hwyrolweddi bob dydd. Felly, beth sydd wedi cynnal fi yn aml iawn yw ers siŵr fod beth i 20 mlynedd a mwy. Dwi wedi bod yn gwrando'r Praise You Go bob ore. Felly podlediad yw nhw sy'n para 10 munud, defnyddio ffordd i gynisian o weddio, felly dychymyg. Felly mae yna ddyllyniad o sgrythyr. Mae yna wahoddiad i fynd a dychmygu eich hunain yn yr olygfa a wedyn siarad gyda'r cymeriadau sydd yna.
Allai'n gweud bod nhw wastad yn rando cyfforddus, ond beth dwi yn teimlo bob dydd yw bod fi wedi clywed yr hyn dwi angen clywed mwyn goroesi dynod hwnnw. Felly, yn aml iawn, maen nhw gicyn tîn, really, yn yw. Dwi'n teimlo bod nhw'r hyn dwi angen clywed am y dydd. Felly, so mae'r ddisgyblaeth yn ni o fod yn ddisgybl wedi'n nghynnal i yn sicr. A hefyd, wrth gwrs, cefnogaeth yr eglwys lle dwi'n gyrraedd, felly, sgyswrwch fi, dwi ers 2020 wedi bod yn gyrraedd yn Eglwys Crist, Parc yr Hath yng Nghaerdydd, a mae'n rhywbeth dwi'n parhau i wneud ac yn bwriadu parhau i wneud, achos dwi wedi cael lot o gefnogaeth oddi wrth gynulleidfa a wedi cael lot o gynhaliaeth yn ei fed ynddo. Be mae fe'n golygu yw, wrth gwrs, bod fi'n gallu cydymdeimlo lot mwy gyda pobl sy'n mynd drwy amser argyfyngus. Mae'n siŵr mae hynny sydd wedi arwain at rhywfaint o leihad yn yr, beth yw'r gair, trahaister, falle oedd yna dweddi'n ei geiniau ar 30au. Fi'n credu felly bod hwnna wedi fynd. Ond, mae'n golygu bod fi'n gallu cydymdeimlo gyda pobl lawer mwy. Ac yn sylweddoli, math o groesau mae'n pobl yn cario o ddydd i ddydd, falle sydd ddim yn amlwg wastod. Felly, fel wedodd ysgoll da, fathau cyn i fi gael anwrdeinio, wel, mae trwy fod yn authentic y baswn ni ar yng ngorau fel offeiriad, a wrth gwrs mae'r profiad yma'n rhan o'r authenticity yna'n det, felly, hwnna sydd i'n nghynnal i. Ond, ei ddod nôl at beth wedi si spel nôl yn det, mae'r gorau eto i ddod yn det, felly, Ond yr hyn sy'n taro fi, edrych nôl dros y blynyddoedd diwethaf, yw pa mor anhygoel mae'r plant i bod yn det, dwi jyst mor falch o'n nhw. So, maen nhw wedi dod trwyddi yn trafeddol ystyried yr hyn maen nhw wedi goffo i oroesi dros y blynyddoedd diwethaf. Ac maen nhw am ddilyn ni llwybrau hunan wrth iddyn nhw ddechrau dod yn oedolion ifanc i hunan. Wyt ti nawr yn cychwyn gyda dy waith, gyda Cytûn. Wedi dechrau, pryd wedys ti y cynta o... Cynta Ebrill. Cynta Ebrill. A fel maen nhw'n gweud, how's it going so far? Wel, Wel, dyna cwestiwn da. Yn yr ystyr, mae wedi bod yn ffantastig ac yn heriol. Hynny yw, diw Cytûn ddim yn bodoli tu hwnt i'r eglwysi a sefydlodd Cytûn. Felly mae pobl yn meddwl bod e rhyw gorff ar wahân. Diw ddim yn gwbl. Pe bai un neu ddwy o'r eglwysi yn dweud, ni wedi gael llon bol ar hyn, ni'n mynd i ddyn ni mas o Cytûn, so angen iddo fe gau. Ac wrth gwrs mae hynny wedi digwydd yn rhai o genhedloedd yr ynysoedd hyn, yn yr ystyr dyna ddigwyddodd yn yr Alban rhai blynyddoedd yn ôl. A beth sydd yn peri fi chwerthu'n rhywfaint yw bod nhw wrthi nawr full pelt yn trio adfer hyn o dan nhw cynt. Felly trio ail sefydlu elusen mwyn cael y corff ecumenaidd yma i weithredu yn yr Alban. Ond dyna'r gwir amdani, yn yw, mae'n lot o heriau yn yr ystyr, fi'n credu bod angen i ni o dro i dro holi'r cwestiynau derfodol yna'n det. Mae'r cwestiynau wastad yw who, what, why, when, where and how, dyna'r cwestiynau sydd ni'n nodweddu yng ngyrfau. A mae angen i Cytûn fel pob sefydliad holi who, what, why yn der hyn o bryd, achos dim ond o gael atebion i'r rheini, a gallu dde'r when, where and how ddod i amlygrwydd. Felly, un o pethau stafi ar y gweill ar hyn o bryd yw dwi'n llunio darlith i'w throddodi yn Eglwys Beino Sant ar nos Fercher Ysteddfod i ystyried y cwestiynau yma. Beth yw natur ecumeniaeth nawr yng Nghymru? Achos dwi wedi clywed o leia ddau ddiffiniad cwbl wahanol yn yr wythnos ddiwetha. Hynny yw ar y naill llaw rhywfaint o gydweithredu ar lefel leol i ar llaw arall sefydliadau strwythurau mwyn gwireddu pethau concret. Felly, allan ni'n gael o ddau, felly mae rhaid i benderfynu pa lwybr yw ddilyn. Felly, dim ond penderfyned yw hynny yw gwas y bwrdd ydw dwi yna i wasanaethu'r ymddiriedolwyr. Ond dwi'n credu bod hi'n hanfodol bwysig bod yr eglwysi yn ystyried hyn o ddifri. Achos
siarad yn bersonol, ers i fi gael cancer yn 2018, dwi wedi bod yn ddyn ar frys yn yw. Os na gynnu eisiau neud mae'n hollol ffain, ond byddai ffind y job arall. Peidiwch gwastraffu amser. Yn union. Siôn, mi wyt ti'n rhywun sydd wedi dilyn gyrfa amrywiol, ddifyr tu hwnt a chymryd troion gwahanol gan gymryd y gorau o'r profiadau hynny mwyn paso nhw mlaen i'r peth nesa a'r peth nesa. Dwi'n bendant yn sicr bod y cyfnod nesaf yma gyda Cytûn yn mynd i fod yn un ffrwythlon ac yn un arbennig o gynhyrfus a diddorol. Diolch yn fawr i ti am ddod mewn heddi i siarad â ni. Dwi wedi mwynhau cael bod yn dy gwmni di eto. Dyn ni ddim wedi gweld yn gilydd ers chydig o amser, a mae dim ond mor braf cael just treulio amser yn dy gwmni di eto. Diolch yn fod gyda ni ar y Cwmni Bach. Diolch i ti, Elinor. Wel, am siwrne ac am brofiadau o'r dyrchafol i'r dinistriol ar un lefel, Mae Siôn wedi byw bywyd hynod amrywiol a dwi wedi mwynhau yn fawr ailgydio yn cyfeillgarwch ni dros yr orig a fi. Mae gen i ddarn o newyddion da i chi ynglyn â Siôn, sef i fod e wedi cael, ond heddi yma'r bore yma, y newyddion i fod e yn cael yr all clear ynglyn â'r cancer y bien goddau ohono fe. Felly mae hwnna'n newyddion ardderchog ac i ni'n dymuno pob hwyl iddo fe ag i'r teulu, ond pob hwyl i Siôn ar y cyfnod nesaf cynhyrfus yma yn gweithio gyda Cytûn. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau yn cwmni ni heddi, ac os wnaethoch chi, dywedwch wrth bobl ynglyn â'r podlediad y Cwmni Bach. A tan tro nesaf, pob hwyl.